Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ас еиԥш мҽхакы ҭбаалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зныкгьы ахнамгаӡацт. Акыр шықәса рыҩныҵҟа зремонт амҩаԥгара иаҿу ахыбра ахаҿра шаԥсахыз, иҿыцу, иԥшӡоу, агьама бзиа зныԥшуа ацәа шыҟәнылаз умбар залшом. 2007 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ихацыркын арҭ аусурақәа. Уи аахижьҭеи ицаз аамҭа аҩныҵҟа еиҵахарақәак ыҟазаргьы, аусурақәа уи рнымԥшӡеит. Аргылаҩцәа еиԥҟьарада ҩ-гәыԥкны рыҽшаны аус шыруц ируеит. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы дара ахыбра аԥхьатәи аҩналарҭа аҟаҵара иалагеит. Абри абра ҳахьгылоу, ари вестибиуль ахьӡуп, ари сынтәа излагазоуп. Алгара зегьы акомплекс ҳәа иахьатәи ҳазҿу аламҭала азыҳәан сынтәа, ну, аԥхынра ҟалаанӡа, июнь ҳалгароуп. Аҩналарҭа хадаҿы аремонт цонаҵы астудентцәа рзы ашәа ркуп, ҳәарада, уи ауадаҩрақәа цәырнагоит. Ахыбра иахыкәшан ацхыраагӡатәи аҩналарҭақәа рыла аҵараиурҭахь инеиуеит. Араҟа иԥсаху даара ирацәоуп, аргылаҩцәа инарҷыдан апроект аус адырулон ауниверситет анапхгарагьы. Ҳасаб рызун еиҳа иманшәалоу, еиӷьу, иԥшӡоу ахырхарҭақәа. Убас иӡбан аҩналарҭа хада аҭыӡқәа асаркьала рыҟаҵара. Избан акәзар, ауниверситет ахыбра иаакәыршан ԥшӡароуп, ирацәоуп ашәаԥыџьаԥ, ибзианы иубоит амшын. Ари аԥшӡара уажәшьҭа иҵәахӡам. Аԥсахрақәа злагалаз ахыбра ахәҭақәа иреиуоуп уаанӡа аректори уи ихаҭыԥуааи ахьтәаз. Араҟа ауадақәа еидҵаны уажәшьҭа аконференциақәа рымҩаԥгараз азал ҭбаа ҟаҵоуп. Аусурақәа хыркәшоуп астудентцәа рыкрыфарҭаҿгьы. Аихагылақәа рыбжьара ишьақәыргылахоит уаанӡа иҟамыз алифт, иазԥхьагәаҭоуп зылшарақәа ԥку рзы ахаларҭақәа. Ишьақәыргылоуп ахатә фымца ихшарҭа маҷ, авидеохылаԥшыгақәа, амца аҽацәыхьчагақәа. Аха иҟоуп уадаҩрак, аусурақәа зегь хыркәшаны иаразнак ахыбрахь аиасраз ауадақәа рҵаратә процесс аҿы ихымԥадатәу амаҭәахәқәа рыҩнаргылатәуп. Апартақәа роума, адоскақәа роума, акабинетқәа ишеиҿкаатәу, уи аӡбахә ала ҳара ашәҟәы аректор инапы аҵаҩны аиҳабырахь иҳашьҭхьеит, уагьы ус ишҳарҳәоз еиԥш ацхыраара ҟарҵоит. Абри март нахыс иагу аԥара иҳазоурышьҭыр, уигьы ҳәара аҭахума, нас еиҿкааны иаҭаху зегьы еиқәыршәаны, сентиабр азыҳәан уи ҳәара аҭахума, ҳхәыҷқәа аҵара ахьырҵо абра иҳахьырҿу ҳалгароуп, уи ҳәара аҭахума. Акомплекстә план ала аҳәынҭқарратә университет аиҭашьақәыргылара ианалагоз асметатә шәҟәқәа рҿы џьаргьы иарбаӡамызт абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵарҭатә зал. Уи ус иаанхеит иҟаҵаӡамкәан. Анзор Кортуа иажәақәа рыла, уи аҭыӡқәа аҷҷарсҭа ӷәӷәақәа рымоуп, иара ахархәаразгьы ишәарҭоуп. Аиҭашьақәыргылара акәымкәа, наҟ зынӡа иқәганы аҿыц ргылатәуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара зегь реиҳа изеигәырӷьо, иагьызхыҽхәо акәны иҟоуп абиблиотека. Аргылаҩцәа уажәшьҭа русурақәа ахьыхдыркәшахьоу ахыбраҿы иаԥҵоуп ҳаамҭа иақәшәо алшарақәа зегьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиблиотека еиднакылоит арҵаратә процесс аҿы астудентцәа рзыҳәан ихымԥадатәу, иуникалтәу ашәҟәқәа 100000 цырала. Уажә араҟа ишьҭаны ижәбо урҭ рыхәҭак ауп, егьырҭ ахәҭақәа еихшаны иҵәахуп даҽа ҭыԥқәак рыҟны. Мышқәак рыла арҭ ашәҟәқәа реилыргара иалагаран иҟоуп, избан акәзар, ари ауадаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп, амҩа иқәуп арҭ ашәҟәқәа зҭарҵаран иҟоу ҷыдалатәи акәалаԥқәагьы. Акрызҵазкуа даҽа хҭыскны иҟоуп ауниверситет иаҵанакуа азеиԥштә нхарҭақәа руак аремонт азура. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә иреиҳау аҵараиурҭа ахатәраҿы иҟоуп азеиԥштә нхарҭатә хыбрақәа ԥшьба. Урҭ рахьтә хԥа гылоуп ауниверситет иазааигәаны, руак Аҟәа агәаны. Ари ахыбраҿы иазԥхьагәаҭоуп 200-ҩык рҭыԥ, аха уи даара имаҷуп. Аҵараиурҭаҿы иахьатәи аамҭазы аҵара рҵоит 3000-ҩык иреиҳан астудентцәа. Урҭ рыбжаҩык араионқәа рҟынтәи иаауа роуп. Ақыҭа рҟынтә иаауа ыҟоуп, егьырҭ ақалақьқәа рҿынтә иаауа ыҟоуп, егьиуп, ҳәара аҭахума, уигьы даара ицәгьоуп, ара рыҟазара, нас дарагьы цара, уи азыҳәан общежитие уи, ҳәара аҭахума, акы иҟаҳҵо, уигьы ҳазхаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара ҳаԥхьа абри инвестиционтә программа ҳәа акыр ҟалар, уигьы убрахь иҩны ираҳҭеит, иҳалшозар, иаҳзықәыргылозар, дара иаанхаз ҩ-корпусгьы убра. Аха уа общежитие анаҳҳәо, уагьы астоловаиа ҟаҵатәуп, егьиуп, иҟаҵатәу рацәоуп, уи зегьы шәҟәыла еиқәыршәаны ираҳҭахьеит, абри инвестпрограмма на перспектива ҳәа иазаҳҳәо убри ак ҟалар, уигьы ианылап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа ирҳәоит имҩаԥысуа аусурақәа зегьы ҭагаланы ззызгәаҭара гәҭакыс иҟоу, ауниверситет 85 шықәса ахыҵра иазку аныҳәа аҟынӡа ишхыркәшахо. Усҟан арахь иаараны иҟоуп ааԥхьара зырҭо аҳәаанырцәтәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынтәи асасцәа. Уи аныҳәатә усмҩаԥгатә мҩаԥысран иҟоуп мҽхакы ҭбаала. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.